Mama Challenge kali ini. Tim anak-anak mama. Kali ini kita lagi ada di Lekor Urban Food House Putri Hijau. Nah, seperti biasa, kalau mukanya udah orang-orang ini, berarti kita hari ini mau ngapain sih, Ding? Apalagi kalau bukan Mama Challenge. Dan hari ini akan menjadi lawan anak-anak mama, tentunya orang-orang yang tidak kalah seru. Jadi Christine, tonton terus, kami tidak akan mengecewakan kamu, ya kan Han? Ya, spesial buat Christine. Nah, ngomong-ngomong, tim lawan kita hari ini siapa? Itu siapa? Oh, itu. Selamat datang, nama saya Freddy Kesuma dan Lilis Citra dan Romli. dan kami bertiga dari tim MK. Slow. Ini Mama Channel, bukan FK Channel. Baris dulu, boy. Selamat datang ya. Selamat datang. Silakan. Maaf. Oke lah, kalau begitu kita bertiga sudah hadir. Kalau begitu tepuk tangannya mana? Kebiasaan ya presenter ya. Jadi hari ini kita bakalan challenge. Kalian udah ready menghadapi? Of course, ready dong. Ya, kita belum tahu kan ya. Siapa yang tahan? Hati-hati, tahan dia. Kenalan dulu. Alah. You are my everything. Oke, akhirnya kita sudah ada di sini dan kita akan mulai challenge kita. Sudah siap? Siap. Siap dong. Tim lawan sudah siap? We are born ready. Tapi sebelumnya tunggu. Itu bajunya kancing dulu itu. Masa makan pijanya? Gini. Kembali ke topik. Jadi hari ini challenge-nya akan dibawakan oleh seorang game master. Tantangan kali ini Black Pizza Lekker. Jangan di sini, kalian nanti boleh pilih topping kalian sendiri. Apa toppingnya? Kita lihat dulu. Topping 1. Topping 2. Topping 3. Tape. Keempat ya, keempat. Jadi yang kelima. Cincin. Dan yang kalian udah cium dari tadi? Lidah sapi. Obat batuk. Serius. Anda batuk. Oke. So bagaimana kalian pilih toppingnya? Kita pakai dadu. Mana toppingnya? Oke. Nah, dari dadu ini kalian tentuin berapa topping untuk ditaruh di pizza kalian masing-masing. Pak sih, tengah Pak. Bapak kalian kita. Saya lihat di Pak. Ya. Peserta pertama, Lincau, round 1. Wah, apa itu loh? Boxing dong. Diputar lah. Oke, kuat, go! Oke, Romli, mari belakang. Berapa? 4. Ingat jengkol. Ingat Christine. Hadi, kenalan dulu. Ayo, Sini. Pasti bisa satu. Pasti dapat satu. Pasti 6. Enggak satu itu. Jack Ma 6. Jadi tadi kita semuanya udah kocok dadu dan udah punya angka masing-masing. 5.
silakan pilih Pak. 7. Oke, dah. 4. 1 sama 2 lah rekomendasi. 2. Ya. 1. Ya. Satu lagi. Karena aku dapat 5. 5. Oh no. Baiklah. Nomor berapa, Bang? 3 deh, 3. Oke. Ya udah, 4 deh. 3 Oke. sama 4. Kenapa tuh? Iya kita. Jeng jeng. Sama ya. 5678. Oh yes. Are you ready sih? I'm ready. I'm ready. Oke, nomor Apa berapa? Dengan 4. Saya pilih Dengan 4. Percaya. nomor 8. Oke. Pilih janda darah 3. Deg-degan. Aku mau 7. Yang satunya lagi aku pilih 1. Ah, yes. Itu siapa? Kita siapa? Oke, pilih Bang, nomor berapa, Bang? 8. Oke. 7. 7 pun oke, nggak apa-apa. Adalah 2 lah. 8. Yes. Hati-hati gelang. Hey, Nah, semua udah punya pilihan topping masing-masing. Sekarang pizzanya akan dipanggang Yes. dengan topping-topping. I'm ready. Silakan. We are ready. I'm Let's ready. go. Bring it Go. on. Bring it up. Best. Finally. Punya kita. Punya aku. Ada obat batuk. Ini. Cara makannya gimana? Jadi guys, ini ada tips makan black pizza versi mama. Ambil 1 slice gede, arahkan ke mulut kamu, silakan di sini. Mari kita hitung mundur. 2, 1, go! Ini contoh suapin. Bisa? Lima menit lagi kita hitung pizza siapa yang paling sedikit. Oke. Ah, 5 menit lagi ya. Kita hitung pizza siapa yang paling- 10 detik. 9, 8, 7, 6, 5, Udah kalah di 4, timbangnya. 3, 2, 1. Ini aja. Ini aja. Halah, curang banget. Itu tuh bedanya tuh nggak tuh? Ada lagi. Sulap ya kan. Tim makan mana? 1,9. No, 1,8. Jadi di challenge kali ini sekali lagi mama itu sengaja kalah. Dan untuk Christine, Christine. maaf Christine, pesan khusus untuk kamu jangan pindah ke channel Yang yang lain. sebelah. Christine subscriber kita kan? Christine Halo, boleh Christine, hai. subscribe. Subscribe-nya itu di Siapa sih? Hah? Mamanya siapa? Bukan mama siapa lo, itu subscriber kita loh.
Oke, di FK Channel, youtube.com/FreddyKesuma di bawah. Nah, selain itu, setelah di subscribe, unsubscribe, terus cari di tombol search makan Makan mana. Mana. Ya, dulu, like dulu, baru di komen, baru Subscribe. Lagi ya, subscribe lagi ya. Baru kembali ke jalan yang benar di FK Channel ya. Oke, karena mereka kalah, Ya. harus dihukum. Oke, kalau begitu hukumannya adalah lumuri pizzanya ke muka kalian masing-masing. Jeng jeng jeng. Oke. Tas, tas. biasa aja lah. Gacok. Pasti mukanya jadi kinclong setelah ini ya. Ya. Siapa nih selanjutnya? Sini lu. Jangan lupa kita tunggu di muka-muka berikutnya. Jangan lupa tetap subscribe, like, comment, dan subscribe channel YouTube-nya Makan Mana. Unsubscribe aja yang tadi ya, yang channel FK sebelah. Channel, jangan lupa subscribe ya. Instagramku Freddy Kesuma. Dah. Pegang ku bodoh. Handi cium. Pelan-pelan, iya. Pelan-pelan, Han. Ini mati aja. 2, 3. Sini, ya Cindy. Jangan, kasihan. Sini cium. Cium.